Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Greater Volongkomaji longta Ru Samson Singing tia kumlina mirbiri along indeng trox kebra pho dead anniversary ke choka chiki morni kata London. Surihini Renkora Plia Senkana Parman Langper constituency ke parlo Greater Volongkomaji Municipal Board National Highway akung along. Ru Samson Singing tia kumlin amirbiri along indeng trox kebra pho dead anniversary ka chiki morni katalon pon along ka chitong dun Ru Samson Singing tia supo nukul Singing ti lapen amunpi lapen ahem tu nisi ka chiki mo pon along chetong dun lapen hemisia phan archupon. Lapen thu Langper constituency em Madhuram Lekthe lapen Volongkomaji mate Bukulia Municipal Board Chairman Hemsing Teronta indeng trox kebra pho dead anniversary along mira lek esang pen chardom char dipon. Lapen adun thu sang pijuna kirong pipi pen ketok. Ru Samson Singing tia kaya lamu pajir misi. Alang li ketok pon alun jirta lun parjupon. Lapen alang li pen ajok Ru Samson Singing tia kaya lamuta thihek pen solang do karbiarat angno klarda kalam the than pachini pon. Ili tumchini nangji Ru Samson Singing tia alang li hala swahut Karbi Anglong district ke hang nang kepalong pilak Lake Assam Chief Minister Lokpriya Gopinath Bordoloya hotsi ili tumaphan Mikir Hills Autonomous District ta nang 1PC. Pinian ke ili tumalong Riamen Karbi Anglong Autonomous Council puchipu ilong lo lake alang li. Ru Samson Singing ti kachipiduk pen na joinisi. Ili tumta Karbi Anglong along ri punon chipu ilong lo pai huyalam the than pajir nipon. Volongkomaji Penran Singh Kiling Karbi Anglong News Channel. Ni final kebar ni ke amanga tegar ni talon lo pili inkoira sirkep inkoira sekali inkoira narkep abang ke pili karlier ni si katalon ni asi toxic cap ra drop ang deng lo pili apa Bukulia Municipal Board atum cepat hek pensi pili Samson Singh di Ru Samson Singh di karlier ni talon lo lada Volongkomaji pen penangan Karbi Implementation Karbi Lamerame Jirpu NGO apen yongdung atum cetong sida talon da ke thege ding penangan amani tum pan thang si pini nisen pen passion laso along pini ingwang ke ardi dojar la Samson Singh ti supu KBC nukul inti alang li tanang cetong alang li ningar lu alam penanang cethan dun apen alang li tum pan peni kerap thege alam stamina da cingwai kon lasi anikan wang stami la Volongkomaji la Samson Singh ti amurti ke dolam amang ke the la pen kene alang li acigoyang ni kita talan pon sepining ta pason ke talan pon padulo sayang deng pacung pon si keceng sia sai bang ke dan milur ke ka alang li murti phan atum chardom dam lo apen aphir bang ke me phasi ke thexar atum han ke phatum lam than te kang la ini APHLC Central Youth Wing satum bike rally lakhain kora thro constituency along ta kahumridam japhan ke bar patumini phain kora ner ke bar ni APHLC Central Committee atum pen kapin khat ponateng APHLC Central Committee Youth Wing satum dipu pen barsi inkoira thro constituency along ta kahumridam japhan barlo Sonsi ke chengsi Borjan constituency along pensi labangso bike rally ke dam pangcheng pon bike rally ke dam along safe Karbi Anglong po HPC en pon bike rally ke dam ji kadu kavini phliang bongsi Karbi Anglong inkoira thro constituency along ta kahumridam phansi chisik pon lopota nang pachini dun APHLC Central Committee Youth Wing amai phusar sing bela pen claim ra peta songja potum bangso bike rally ke dam along dun si Karbi Anglong arata pharman Karbia khe pharman tribal pharman ka che song along dun si RDP dun APHLC Central Committee Youth Wing amai phusar sing be hin pen ka chuning relam the setami pedupon kewangji theri pochik luni phaing koyarni di phualong mega rally ka pedupon jialong Karbi Anglong arata tumki ongdung pen ka chetong dun pet je phan alang li pen ku PPC pherang ke thengno kaning je ponma ilitumang ton pen arjusinang Hidipi pen Protap Ingleng Karbi Anglong News Channel Nang kau jolam than ke prang ni dak Borjan constituency kijatum CC President Secretary lapan ke atu kave ke thegding gona pan chorolo ala tum
Nili tum bangji upan tum kang hong pong tan kang hong thega pot alang tum claim kitam long radi hujumi la alam hujumi le ketunang nili tum labang so bite pen kachijeng bangke itu tur apa sih nang parlo labang so tur itu kiju ya pan kali ini ceparong tu pan kali itu non kar biang long bir tang nasi kar biang long pejok nang pu safe kar biang long bu KPN3 nili tum non labang so tur apa namanya penting kon lo safe kar biang long pun itu kupos punang kalau bini kar biang long lagi bir tang lo pun apa lo ke bir itu hemprek kalong le tangjang lo hemprek long le delo bote itu mak det ke bir te tangjang ko laban ke sik sidul aja kong tang tip tangjang lo nang pang duk bom lo na BJP sarkar dong ke dam tang sarkar dong angke la sik sidul aja kong ke lo akam si ke lo stay itu chini lo sik sidul hello itu in long ke pan kerai kom I ajak kong a constitution ahong bidhan lo labang suk thenai ahong bidhan si pini BJP sarkar bentang lok akap kapek sarkar tuman ki pavira kam lok si ikla la si sik sidul ke pang tang jiapan ni tum APSC ben kam klem bom lo la si non kiwangji MP kele ko ke ituma sarja ek thar hai he polo tang te itum kar biang long te kibir te angring do la si la ta isilo sik sidul ke pang tang apan la pentu illegal encroacher di dak aron rip and kar biang long wang piglo kiche so tu latung dak pleng se khangjang lo lasi la tum han pe itum kiche pe jok thek ja phansin tum non labang so kam ne tum asama so sai deng pon lo lapen especially dak itum local kar bi a keben dang lo inglong a khedo an ke dak kar biang long lang council long ko pc avar sai kiwang ma itum long nonde 90% ki itum long nonde 90% kumala ke long hala kiche ki bi kum se long lasi ka dak risoi jangtum sakuri kawi pen chenglok bepar bihage kemong le pen chenglok contract akam long de supply akam long de pen jalok itum along itum ari soi jangatum sungpik dukpik khangjang lo laso bena jok se angtai chongda tam nang koklo la pe itum theklong lo mati di selmina tikang bom lo angtan ki dam nang kok bena jok duk bena jok aprantam jidam jitum theklong pik khangjang lo lasi lai hui pen kape jok jia phan si non itu episode ben siding pon bom lo lapen quality education pusi BJP dengan ni bom lo di sakar biang long ke quality education ave lo pikhangjang lo ingda pikhangjang lo la salai hui ben kape jog je pansin dong tu kam kem lo lapen nepotism di nepotism la non kar biang long tim kar biang long ki jatun ga amithang apurial se chalang chot ai hema sorban sakuri ji pichot a donara fansi contract ji pichot lapen ke hola bongali bihari tu masih sakuri ti pichot lasi lason a culture ke pe vir je fansi non itum kabang so siding pon lo lapen kita itum chini lo kar biang long teacher tum han piniar ni na salary people la teacher tum ha chiklo yon trade truck chiklo yon ar cap lason side delu lason ma jog itum teacher tum apran dam nang lo gedi kisu ke chalang long le pen jog ke matha kisum pen jog ke dam tang hurun ta apran dam nang lo lasi ahok lo itum chinai kar biang long ke school nang ji pusta itum kar bia sutung apran dam nang ji sumila tal gedi sumila rohang pitala apran dam lo ke rosmita rang pita school ka pen jog apran dam nang lo gedi lasi itu manghumi me kar biang long school ke nang ji phanta kar bia khe tum apran dam nang ji lapen ke dolong ke nang ji phanta kar bia khe tum apran dam nang ji Thirong lo gedi borjan hamosti lo ba chu le delong me chingpai bu he amar apran dam ji gedi delong ke nang ji phan sitame kar bia khe tum apran dam nang ji lapen ke सिलेरी के लोंग जे फांसी तमे कार्बिया खेदम अपराम दाम नांगजी सिलेरी के लोंग ले पेना जॉक सी लातेर ती जरम अपराम दाम नांग गदी लापेन के पिजार लोंग थेलोंग गदी लाकी इलीगल इनक्रोचर अलांग तुमंगे थाने देख नहीं ला तुमंगे सिदाला बांगसो के थाने नांगजी फांसी तमे कार्बिया तुम आरेंग सो नांगजी di kiram tang areng hus all ke lasi kar bienglong a situation ke a political scenario ke henu pikangjang lo environment henu pikangjang lo lasi nitum totally nitum kar bienglong a rat a phan ke pe jog ji a phan si non nitum side ke bom lasi ke bang gr ni nitum non March 20 APSC mega rally doji hala so mega rally bang ke la halo bang suri phokep throkep armu la tongji lasi la bang so rally ke panong la halo kar bianglong hemprek kipalong vegja pha lasi inglong a khedo an kar bia khedo an hemprek kinang ji potum an ke labang so a rilong ke wang penang ji pusi nil tum hin pen non pen ka chunuri hala so ni ka jara sai le do se wang lap nang ji idon be inut bangali hem ki inut si tikang chotang pu bat ba ki bang ke labang so rilong se wang lap nang ji pusi tum APSC hoi pen chunuri lapen 6 tul ke pang tang ji phan lasilan so kachisong la make hemprek
Akan song long bangke palong je phan ke la pen sik sidul ke pang tangi phan ke la ke song dharam chikun ne di itum karbi tang de karbi pucha ta kanilo ho daki indigenous akai an ke tribal dum an ke banglap nang tu lasi kalas bang so arni itum ning isi pen kam claim no pung itum chunji English salam sa pul kadi if we come together and moving forward together then success take care of itself okay itum bang rapet claim dam rapelo ten akitun gam mit thanks yang doi pul ke lasi itum bang rapet dam rapelo nang unity ben kam claim mang lasi la bang so rilong ke banglap nang ji pusi borjan homo still apen kar beng lora pata itum ke so si hoi pen chuli lamen pini la bang so sai ke den ke itum jungjung men kali itum central committee tum bang nang pingkara teng sin itum kam ke claim lalu lasi especially nili ke judang se ke juda porhut iltum jaya katha pan choru par piglo iltum farman hempre ke palong je fan sik sil ke pang tangi pan nang karja pidun aning ke hang pen nang karja pidun pot alali pan choru lo pen kar biang lo ara pan choru sarana tum pini labang so by relay ka chisong la dak borjan pen chenglo la pen niko an sinai tum labang so by relay ka chisong bang padoi gi nilitum time calculation bang ke ni pliang bang petangji pusin tum machisik dolo dak bogojan le arnisi hawar kar le arnisi West Carbon Law Anisi, lapen ke Depu LA Anisi. Si tamen phone nam nong ko pop, Anisi bangke dimaso si tum penol. La sin itum pini bangke kicheng dak borjan cheng balo, borjan pen itum aptunon salah bogojan lutpon po, bogojan tangdet. KCS pen ke pathik pon Golden Jubilee Special Gift Coupon arni kelar pon. Karbi Cultural Society ahin pen ke pathik pon baha ka chelang mate Golden Jubilee Special Gift Coupon thang ni phaing koira ner cap arni ki hot pon pen puthot arni kelar pon There ni phai kri throxi arni si puthot bangso Golden Jubilee Special Gift Coupon bi pon pusi KCS diri pia tum pen patumi thang ni phaing koira throxi arni KCS asai hemalong pherang ka mai kang ni pon hot pachini Ferangkya Maya long KCS amai Puchendra Singh Krupen ke pachinia tengke Golden Jubilee Special Gift Coupon thang chikloni phain koraner ke parnisi kapathuji alam dolo sita eson soni kisunga joine la swarni ke pathu pon thek thedetpo la solar ke bangji theria chikloni phai kre throxiar ni si pathu ikpo ke pathu thek thedet ke gift coupon alo nang ke jor pia korting jiratum pen ke jor pen ke long tanga tang ka hi hui nili tumalong nang thon wang rilang la sojoksi kapathuji sungchatlo Lasika duka via phanta dia chohanglo lasila so gift coupon no nangkeli ji there chiklo ni phai kri throxiar ni ke pathu vekpo laso hut gift coupon alo ke jora tangka nang thon thedet pusita pathu vekpo la pen tangka ke long lia gift coupon alo pharman ke ka pathu long pensi sor plot po lasi gift coupon alo ke jora korting jera tumo phanta ke pachini ma te ga chuningri lapulo nangli tum ke jor a gift coupon alo chat ma te folio na pen atangka there chikloni phai kep angbong KCS Central Committee along nangpali etang pu kali polotang tela so farman ke pathu pon thek thedet pu pusi KCS amai Puchendra Singh Krupen pachini pon News report Karbi Anglong News Channel Karbi jitang song tire mai hintan kadu kabe kayang ke lapen channel langbong lapen Karbi jitang song hin pen kemang pon laso kopai ke celang lo mati lo dari ke patu atiket ke dah semua alam bang nili lepen Karbi jitang song hin pen jitang ke orang kalau baju lo kalau ini tong sekot pen abang so pegang ke amai ke depan aku kalam tidak pen jika Karbi jitang song hin pen ke dalam tang Karbi disun sorong aja setelin kerja Katalona men pen acara pon si isi kopai ke celang lo si dokter ke patru ki asain dengan den pondo sita halabang sohut nilitung rong aja kerja Katalon aputa ke klema sai kar sijit ke ko kana jok la sohut ke patru pon ni dalo tasi puthot penap taring ko ler kebani tang chiklo si patu pon dalam dulu sita pinian ni anon an sita labang soalo tiket kenam tum tiket labang so buke pon tum non antanang pali lede la so joksi ni tum puthot ani la pon tudelo la sila kenon ke bangi tang theria chiklo
ni pai ke tok sian se patupon po lagi patupon le po kenon ani litum hala so aku pai ke celang alu tari along litum jitu pang dak pon anong e sige be konar lo auto lo lapen ke scooty lapen ke mobile handset sire la ni litum ke nama ya no bu nam lo to lo no tanang litum perang ke tu si lampon jitu lampon tame te isilang mangalau ni litu malong ana tangkana le de sini litu masa ulo bangso tangka impong nangko la sini litu sida ka polisi hot pon sila theria chuklo ket barang an itu misa por pilo la songong la so tiket ke pon tum an atangka la pen kenang ni sida nang pali nangko la so nang pali editik pang ke patu bon pon da sida ni pai kep anyong sinang pali le puro dang te militum la theria ji krokre troksi ka pathu ponja long bang ke la nang ke le ana tiket anam na pipe ana tum han ma militum in than pon de po al ko halo so tiket na nomor pen pathu pon pe de po sila ke long ana tiket na nomor tum teng la si ka pathu pon chopo la sula mo ka tu ka pe ni tu ka pang dak pon ke la hello Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me